Bw'imanyiryo igakoroko Joshua Auta eriterana nchinkuru Vincent Onyancha igotogo chaka na kumulekera manarengete chisemi kirotogo chaka kurwa ase Polytechnic ya Kisii yogotoka se county ya Kisii aborokia watatu kurwa ase Polytechnic ya Kisii maikatana Kisii National Polytechnic ni gobono barokane kwe murungani kirage maiga yoko betereri gwako nganyi go kurwa ase eskuru yoko irwa ase eskuru ngago chiko somya roro egento bate birebunagia kole tuma minchaneli chiko maiga yogo ikase kigambiro nigo babete kobuli gobira ne eskuru yibagendere go somya asukole ndo mwalimu mone bweskuru yatarabali bagali yokogendera gosomya ase skuru yo omuliketo Frida Kerubo noroboti rwa senchira yobwekirano ezekda yobolemi imeye county Aborokia batatu au balikire gwetera ekiombe getenerete aborokia Teacher Service Commission abubale Evans Morara, Charles Mugunde na Dr. Tom Kabage abubale abakoli emirimo ba Kisii National Polytechnic mbirero bale ase okonganyiwa go chichiskuru chinya ase batebire bunali chikoli bwenerete tiribwatiri nabo igogotaka no akurwa omutenyo 10 omwakoli oeta igona etwe emirimo ne employer yeri chikoli ense Teacher Service Commission TSC nero yandigete nero nakorire emirimo nero yampromote kandeta Kisii National Polytechnic asenginje tokwegeria na baminto emirimo ya technical subjects para certificate sector nigo bachandegete lakini basinyire nganga ibagukwana guki no nyambone mechando na beroro no mesara yabo yana korige rukende nkeyo kyana koreka noro igo amatesa aroro no gosoma kwa bana igo gosinyungana kya bana bagasoma ekere mechando yo kubasomia ari frustrated nigo boigo bate babuna okoererania ngo kolekanetigo cha ase eskuru yenya elinde ko banchira gokora emirimo aroro bono nigo baimurunganiri ase baligete ekina nabo igo ogochika gokarwegwa koirana ase emirimo yabo kolende omutendeneri w'eskuru eyo David Mwangi akabali na libagali ogosoa ase eskuru eyo nakorire myaka ebere yo kankale gositulibwa ne transfer etabwa ati promotion karabande bakobe promotion ngatigara agwo ngaire transfer ekororekananga ne punishment na rekoyo ekarona chiko kwana amone employer TVET tertiary education karona chiko kwana no PS ngamote everything konyara kogenda ale na seito ukiara konya ni sikonde igoro ya afya health issues health conditions chia immediate family members na incha manyana njiko ngara onkolega asigara nanga nigo bono basabire oboteneneri bw'ekisemi ogosoa gati na koigwa ebirero byabo irinde ko ene kibeiranire emirimo yabo nabo igo kwenyorera omushara obo motokonye goikia mangana ya se public court order chigwerwe e council eliebunwe Kisii National Polytechnic Governing Council ebunwe echorienge ni bwati tirichiko e principle eliebe kwensemo libagali litangasu upya liebo principle to amerranie oyo orachorwe ko the best aeguri bageli totali go charinga yarwe lero kweigwere irenge principle Kisii National Polytechnic techori ne lichiko lero kweigwere ne governing council ebu Kisii National Polytechnic teli ligo techori liboronge ne bwato muchanda abarayi baito mweso ananie mubwatie nganeye na intutonyore obone bwaito buri to kwenda konyora korenga ne lichiko Frida Kerubo